Juuserfik, illit atuakkanik atuartarpit? Atuartarpunga piffissaqaraangama. Kisianni akuttunerusinnaavoq. Tassa taama aperivakkit pissutigalugu kalaallit atuakkiortut ukiunik 50-inngortorsiornerat sammilaartussaagatsigu immikkoortup aappaani aammalu atuakkamik saqqummersitseqqammersumik oqaloqateqartussaalluta. Maannali tassa massakkut pulaartoraarput Josef Lund Josefsen tamassa. Qujanaq. Tassa illit ukiuni 17-ini nunatsinni Danmarkimilu tusarnaartitsiartortareerlutit operamik erinarsortartutut, qanormaanna, imaattoq, pattattartoq Tim Milne peqatigalugu Naggammik Katuami november 15-ianni tusarnaartitseqqammerpusi. Tassa aggersarnikuugatsigit tamanna sammilaassallugu. Tassa una eqqartulaariarutsigu aamma Naggammik tusarnaartitsinersi. Aamma tassani inuinnut atatillugu aammalu tusarnaartartunut qujaniarlutit, taamatut aalajangersimavutit tusarnaartitsissallusi. Qanoq ippa? Ajunngilaq, nuanneqaaq, pikkunaqaaq aamma taamatut naggasilluni. Tassa taamatut aalajangersimanerit ilaatigut operartartuunerillu tassuuna eqqartornerulaassavagut. Siullermilli tassa tusarnaartitsinissinniit sikulaakkamik takusaqalaassaagut. Qanoq ippa takoqqilaarlugu? Nuanneq. Ja. Tortinnarpasippoq assut. Ja. Juuserfik, tassa nalunngilluarpatsigit tusartarlutillumi aamma operami erinarsortartuusutit. Qanga soqutigilerpiuk erinarsorneq? Meeraallungali eriniarsui nuannarivakka tusarnaartarlugit. Kisianni eriniarsuunerusut. Taava kingusinnerusukkut inuusuttuaranngulerninni operami erinarsortartut taakkua aamma eqqumaffiginiartulernikuuakka. Tassani aamma pissutaaqataasorujussuuvoq ikinngutigigaluara Ida Heinrich. Taanna aamma erinarsortartunngornissannut aamma initunikorujussuuvoq. Ja. Tassa meeraallutilli soqutigilerput. Taava una tassa Ida Heinrich aamma ilinniagarivaa taanna tassami operarluni erinarsortarneq. Qanoq, sumi qanoq taanna tassunga pulavit? Meeraallutali angajoqqaagut nalunngisariipput. Taava aamma inuusuttuaranngoratta uagut atuaqataa atuaqatigigakku. Taava tassuunatigut iluamik qaninnerulernikuuvoq Idalu. Idap Islandimiilereernerata nalaani. Tassani aallartinneruvoq annerusumik erinarsorneq soqutiginera. Erinarsoqatigiinneq ilannguteriarama erinarsoqatigiinneq Nipikkut maani Nuummi. Ida aamma ilaasarpoq taamanikkut. Tassa taamanili malittariilerpugut marluulluta. Illit aamma taava Islandimi ilinniarnikuuvit? Ja. Ida Islandimiilereersoq. aallartikatareersoq taava uanga kingusinnerusukkut takkuppunga. Islandimi ilinniariarpunga. Malillugu. Aa. Ja. Nuannersimassaaq aamma. Ilinniarnersi qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Taava oqaluttuassartaa imaakkami ukiut pingasut taamanikkut Namminersornerullu Oqartussaagallarmat imaluunniit taakku arlaat itigartitsisaqattaarnikuugamik ukiut pingasut. Pingajussaasoq aatsaat iluatsippara qinnuteqaqattaarninni. Taamaasillunga oqarsinnaavunga ukiuni pingasuni kinguarsarnikuuvunga iserniarninni tassunga. Taava taamanikkut uanga oqarfigigakkit, nå, ajunngilaq uanga aningaasaliiffiginngikkaluarussinngaluunniit, uanga namminerlunga taakugassuunga misilitsikkiartorlunga. Taava taperserpaat oqarlutik ajunngilaq. Taamaasiorniarit iseruit ajunngilaq taava tapiiffigissavatsigit. Taava qujanartumik misilitsikkiartorama, 2002-mi. Taamaasillugu iluatsippoq. Iserpunga atuarfimmut misilitsereerama. Taava tassa aatsaat taamaasilluni atuarnera aningaasaliiffigineqarnissaa akuerineqarluni. Torrak. Uteriiserlutit, uteriiserlutit. Ja. Iluatsippat. Tassami. Ilinniarnersi qanoq taava imaqarpa? Assigiinngitsorujussuupput aallaqqaammut soorunami naqqani aallarteqqaarpugut soorlu trinnit assigiinngitsuugamik meeqqat atuarfiat, gymnasia, universitet. Taakkua naqqani soorunami uanga aallarteqqaarpunga. Iita gymnasiartaa ingerlakkaa uanga naqqaniillunga aallartippara. Nuannertorujussuuvoq aamma sakkortuvoq soorunami oqaatsit aamma nutaat ilinniartitsissutigineqartut soorlu oqaatsit islandermiusuugamik. Taannartaa pikkunarnikuuvoq. Taava islandermiusut pikkorissinikuusimassaatit? Tassa imminut annaassinnaavunga, qangamanna immaqa ukiut marluk matuma siorna tikeqqikkakka Islandi. Imminut tupatsilaarpunga, nå, suli oqalulaarsinnaavunga. Annaassinnaavunga imatut itinerusumik oqalunniaraanni ilaatigut ajornartorsiutilaartarpara. Kisianni ulluinnarsiutit soorlu saaffiginninnermik oqaloqatigiissinnaavunga. Taava ukiut qassit Islandimiippit? Islandimiippunga uanga ukiut katillugit 11. Islandimeerlunga ukiut arfineq-pingasut angerlarpunga sulillungalu. Tassa erinarsortartuunera taama maani nunatsinni ingerlatilerpoq. Taava kingunerani 2016-imi Islandimi nooqqippunga. Misigeqqikkusukkakku taakaniillunga aamma. Taava taakaninngaanniit Islandimi sulinera ingerlatiinnarlugu. Taava ukiut pingasut taakaninngaqqeriarlunga angerlaqqippunga nunatsinnut. Aamma timimut pikkunartarsimassaaq operartartut tusaasaqatigiit ila, nipaat qanoq qataattuararsuanngorsinnaasartut aamma qatittoq. Ja. Tassa taamaappoq. Kissasserluarsimanissaq timilu aamma pisariaqartorujussuuvoq soorunami. Juusaq, tassuugu tassa operartarnerit sammeqqilaassavarput. Tassa timilli aamma nalunnginneqarluarpoq nunatsinni pattattartutut. Illit aamma ukiorpassuarni suleqatigisarpat. Suleqatiginera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Timmi tusaaqqaarnikuuara eqqaamasakka malillugit Katuamiillunga paarlersuani. Taava Hans Lynge Saalimi sungiusartoqarpaluttoq. Aamma ilisimaneqarluartoq Pauline Lumholt erinarsortoq taanna. Ukiaseqerna pukkilisoq sungiusaraat. Paarlersuarmiut tusaasinnaallugu taava alapernaallunga iserteratta, eqqaamanngilara kina kammalaatia ilaginerlugu. Tusaallatsiarlutigu, matu ammarlugu. Imaallunga timip pattattarnera aamma taanna immikkuullarinneq pikkorittorujussuugami. Taavalu aamma Pauliina nipaa aamma tusarnertorujussuulluni. Assut tiguartinnarluni aamma imaannarluni naa uanga aamma taamaattalerusuppuma. Tassa timi taamatut pattattoq takoqqaarpara. Taava kingusinnerusukkut uanga soorunami Islandimi ilinniarama atuarfinni pattattuusut suleqatigisarpakka. Taava aamma tusarnaartitsiartoraangama, tusarnaartitsiartoqqaarama, islandermioq tusaamasarujussuaq pattattorivara. Kingunerani aappaaguani timmi, aappaaguani sugaar timmi pattattorisalerpara. Tassa ukiorpassuit taamatut aamma qanimut suleqatigisarnera ilinnut inuttut aamma pissarsiaqaataasarsimassaaq. Ilaana assut. Aamma timmilu ataqatigiinnerput sakkortoorujussuugami, inuttut anersaakkullu attaveqatigiinnerput nukittoorujussuugami sunaluunniit eqqartorsinnaasaratsigu aamma nipilersornerinnaanngikkaluartoq. Kisianni aamma nipilersornikkut eqqaassagukku, soorlu ataqatigeeqqissaartumik marluulluta nanisaratta pikkunartumik. Taamaattumik pattattartunik suleqateqartaqaanga atuarfiginikuusanniit avataaniillu. Kisianni timmi pikkunarnerpaavoq. Naggammik tusarnaartitsivusi tassa Katuami aamma inuuinnaq atatillugu tusarnaartartutillu aamma qanoq naggammik tusarnaartitsiffigalugit sooruna? Ukiut kingulliit pingaartumik erinarsortartuuninnut, erinarsornermillu pikkorissaasarninnut atatillugu ingerlatakka, avataaniit aningaasaliiffigineqartarnera taanna erloqinarsiartorami. Soorlu Namminersornerullu Oqartussaninngaanniit kommunininngaanniillu. Aningaasaliissutit killeqariartuleramik taamaasilluni aamma inuuniutiginiarlugu, artornarsialuttuinnarmat allat ajornartumik. Siorna naggataaraluarpunga. Kisianni qaammatit marluk ingerlareersut imaallunga naamik uanga erinarsortartuuvunga. Taava ingerlateqqilerpara. Kisianni taava aasaq tusarnaartitsereerlunga sinerissami sumiiffii 14-iusugaakka. Taassuma naammassiartulernerani, naammassereernerani eqqarsalersimavunga. Soorlu piffissanngortut allamik ingerlariaqqinnissannik. Taamaattumik aalajangersimavunga ingerlariaqqittariaqalerlunga allatut. Ja. Inuimmi qanoq qisuariarpat paasigamikku tassa naggammik tusarnaartitsisussassi? Ikinngutikka qaniginerusakka soorunami imaapput uggornaq taamatut ingerlasariaqalertutit ilaa, nipi kalaallisut erinarsuutit taamatut saqqummiuttarneri kalaallisuunaanngikkaluillu, saqqummertarneralu juulleriartornerani pingaartumik inunnik isumaqartarnermut taakkua soorunalumi aamma uannut. Taannartaa soorunami isumaqatiginaraluarpoq kisianni taamaattussaasimammat aasiit allatut ajornaqaaq. Tassa alloriaqqittussanngorputit allamik suliaqartussanngorlusi. Ja. Taanna kingusinnerulaartukkut tikissavarput. Tassuugu tassa taanna allamik saattussanngornerit ilaatigut sammissavarput. Tassa aatsaat oqaatigivat allamut saattussanngorlutit. Sulerpit? Isertuutilaarpara massakkut suli. Pissutigalugu qulakkiivinneqannginnami suliffigiumasara. Taamaattumik isertuutilaassavara suli. Kisianni allarluinnaavoq suliarinikuusakka ukiut kingulliit erinarsortartuuneq pikkorissaasarnerlu. Tamakkununnga attuumassuteqanngilluinnarpoq. Allarluinnaavoq. Tassa piffissanngorsorivat allamik nutaamik misiliinissaq. Ja. Taava tusarnaartitseqqissanngivippit imaluunniit paasinarsissavat? Siunissaq takutikkumaarpaa tassa una tusarnaartitsinnaamassuaq Katuami. Aatsaat taama nipilersoqatigiinnik suleqateqarlunga taama amerlatigisunik tusarnaartitsigama. Tassa taanna taamatut suleqateqarnaggataajuvoq. Kisianni juulleriartornerani sinerissami soorunami naggataamik tusarnaartitsinissara taanna pissaaq. Kisianni ikittuinnaapput illoqarfiit tikitassakka juulleriartornerani. Kisianni soorunami taanna uggornaraluaqaaq, kulturitsinnik erinarsornermik ingerlatsineq erinarsoqatigiinni sinerissami nalunngilara pisariaqartitsisorujussuugaluartut, pikkorissarneqartarnissaq, inerisaqqinnissaa nalunngikkaluarlugu tassuunga atorfissaqartinneqarlunga suli taamatut aalajangerniarneq soorunami aamma imaannaanngilaq. Taamaassaaq. Aamma ukiorpassuarni sammisarinikuullugu initulaarsimassaaq ilinnut. Qanormi inuttut pissarsiaqartarpit, imaluunniit qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk taamatut ooperartartuunerit? Nuannertaqaaq, misigissusilerujussuarmik soorunami erinarsuutit taallaat aallaavigalugit erinnallu ingerlaarnera peqqutaalluni erinarsortaratta. Aamma tusarnaartartunut taanna malugisarpara pikkusuttartut. Aamma amerlaqaat tusarnaartitsinerup ingerlanerani qiasut, qullipittut, soorlu tamakkua. Attortissimasarnerat. Taanna uangaalluni aamma pikkunartartorujussuuvoq tusarnaartitsinerup iluani soorlu ilaatigut aamma aqqusaarnikuugakku qissaserujussuartut appereernermi ingerlanerani. Soorlu ingerlaannavittariaqarlunga uanga aamma attortikkaluarlunga. Qissamik ilaanni tupeqqaneq. Ataasiaannaanngitsoq taanna misigisarnikuuara tamakkutitaat pikkunartarput. Kisianni aamma inuit soorlu tusarnaartitsereernerup kingorna ornigullutik unnersiortut qujaniartut aamma taakkua attortinnartartorujussuupput soorunami, nuannisarsimallutik, pissarsiaqarsimallutik. Malunnartarpoq taanna pigisarippoq tamatta. Aamma. Immaqa qanormi ilinniarnartarsimassaaq aqunniarnissaa. Ja. Taamatut. Soorunami atuarfitsinni ilinniartarparput aamma taanna, assersuutigalugu namminerluunniit kukkugaluarutta aamma ingerlaannarnissarput. Aamma taakkua misigissutsinut tunngasut erinarsornermi soorlu avataaniit qisuariaatsit qanorluunniit qisuariartoqaraluarpat ingerlaannarnissaq. Ja. Torrak. Aamma tassa angalangaatsiartarnikuuvutit nunatsinni, nunanili allani. Qularnanngitsumik misigisarpassuaqartarsimassaatit. Arlaannik immikkuullarissumik eqqaalagaqarusuppit? Danmarkimi Timmilu tusarnaartitsilluta peqqissartut illuanni, juullisiutinik tusarnaartitsilluta pikkunanaarnikuuara ataasiaq taanna assut saannguanniikkamik utoqqaat marluk aappariit katsorsartippasittoq aappaa. Taamani eqqaamavara qaammarpoq nuna atorlutigu timmilu. Apperiitsiartunga uia qissaserami puinnarluni nuliaminut. Assut taanna pikkunarpoq. Ja. Ulluatsigillugu allaat attortisimanarluni. Qiassamaamik pilluni pikkunarami assut ingerlaniaannartussaallungalu. Taanna pikkunartorujussuuvoq. Kisianni aamma soorunami quianartortaqartarput. Taamaalluta Iitalu tusarnaartitsilluta utoqqaat illuanni maani Nuummi. Taanna misigisaq aamma quianartissinartorujussuuvoq imaattoq. Qanoruna. Tusarnaartitsinit nalaani saannguatsinniittunnguaq utoqqaq innarluutilik erinarsuup qiimasortaa appikkatsigu nillialerami. Naatsorsuutiginngikkaluartigu taamaattoqassasoq. Versi pingasuugamik. Taava versi siulleq aallartiinnavillutigu, naalernerani taanna saannguatsinni nillialerami sunaaffa nuannaaraangami taamatut qisuariartartoq. Nunutassaanngivissorsuarmik Iitalu illarusuttorsuanngoratta. Ilimasunngingaarluta taamatut misigisaqassalluta, versi siulleq naagatsigu appeqqinnatalu, uffa suli versi marluk atugassaralutigit. Ai. Taavalu qujanartumik taamanikkut timmi pisinnaanani pattattuusorisarlutigu, illuusara Tikken Jacobsen pattattuuvoq taamanikkut. Tikkilluunniit paasisimanngilaa nalunngivillugu versi pingasuusut, unikkatta aamma nammineq uniinnarami. Taava eqqaamasarpara Iita tunulluni taallanik illarusungaarmat qitutsilerpormi, timaa tamarmi aallarluni taallanik asunik marsertuusaarluni allamik saasarluni. Uangalumi aamma tassani saniani piinnarlunga qitutsiliivilluta. Naggataatigut illalertoorluta. Taanna pikkunarpoq quianartortaa. Taava appeqqikkatta uninngallaariarluta appeqqikkatta eqqaamavara asuluunniit ukiaq seqernup pukkilissi atulerlutigu Iitalu. Suli illarusuttorsuugatta. Immitsinnut alarluta. Uunga tamatta isigaluta uungaanngitsoq. Nalunnginnatsigu qiviatallakkutta illalertussaalluta. Misigisaq aamma taanna tissinarlunilu erloqinarpoq. Tassalumi illalertoorluni aamma uninnga ajulernartarluni. Ja. Nuann. Tassuugu naggasiissaagut. Imaallaat aamma illalaarpugut. Tasiusarfi naggasiutigalugu aamma apeqqutigerusunnarpoq ilinnut nuannaartorinnittut imaluunniit ilittulli immaqa uperartartunngorusuttut. Qanoq oqarfigerusuppigit isiginnaartut? Taava oqaatigissavara peqaraluarpoq, saaffiginnittartut ataasiakkaat soqutiginnillutik aamma aallartikkusullutik. Uggornartumik ingerlaqqinngitsoortaramik. Taamaattumik nuannarinnitsikka imaluunniit aamma taakkua taamatut nuannarisallit ingerlatserusuttut sinnattorsuaq malinniarsiuk. Soorlu uanga oqarnittut pingajussaa aatsaat iluatsippara nammineq iliuuseqarnikkut aatsaat taanna angugara. Taamaattumik massakkut periarfissat ammapput, naalagaaffimmi ilinniarneq akilerneqartarpoq. Taamaattumik periarfissanik ulikkaarput inuusuttut soqutiginnittullu. Aamma nuannissagaluaqaaq taamatut ukialunnguit qaangiuppata qanoq nuanneq saqqummertoqaqqittuuppat. Josef Lund Josefsen, qujanarujussuaq pulaarsinnaagamik taamatut eqqartueqatigilaarluta maani nuanneq. Qujan illillu. Ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujanaq. Qanorooqareerpat silassarlu saqqummiunneqareerpat Atuakkiornerup silarsuaanit sammisaqarumaarpugut, tassani suleqatiga Katrine Messengerikkut oqaloqateqarumaarpoq. Tassa qujavugut Josefimut, uteqqikkumaarpugut Qanorooqareerpat.